Кун Кенешын кун кылъёсъя катэ воштонъёс пыртон сярысь вераськон мынэ, кемаласьгес мынэ ини. Йӧскалык политикая, мерлыкез кышкытлыкысь утёнъя, регламентъя но парламентлэсь ужзэ радъянъя ӧрилэн тӧроезлы Энвиль Касимовлы та юанэз выльысь сётӥзы журналистъёс ортчем пумиськонын. Валэктонысьтыз одӥг малпан гинэ рос-прос вӧлмиз. Кык кылэз ужазы кутӥсь адямиос 15 процентозь тросгес уждун басьтозы. Та сярысь азьтэмез гинэ ӧз вераськы. Воштӥськон умой, керетонъёс гинэ медам потэ. Но та вамыш гинэ тырмыт-а ӧвӧл ук удмурт кылэз азинтон сюрес вылын? Валады ни дыр, туннэ выльысь вераськом анай кылмы сярысь. Ӟечбуресь! Туннэ куномы УдГУысь кылосбуръя, финно-угроведения но журналистикая институтлэн кивалтӥсез Наталья Кондратьева. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Тани нырысетӥ юан сётэме потэ. Али туж трос вераськонъёс мыно, удмурт но ӟуч кылын вераськись ужасьёслэн уждунзы 15 процентозь будэтэмын луоз. Тӥни та воштӥськонэз чаклано ке, кыӵе малпанды, мылкыдды та пумысен? Но мон шуысал, со одӥгез туж, туж, туж пичиез гинэ ужпум, огъя кыл, удмурт кыллэн туннэ югдураз, малы ке шуоно, удмурт кыл зэмзэ но мед азинтӥськоз шуыса, та одӥгез туж пичи вамышез гинэ луоз, но асьмеос учконо та ужпум шоры кулэ огъя системаен, огъя комплексэн, малы ке шуоно, котькудӥз кыл со улэ нимысьтыз пространствоын, озьы но шуоно луоз, со нимаз система, со, кызьы ас вакытаз шуиз вал немец тодосчи, живой организм, улэп маке, кудӥз аслаз законъёсызъя улэ, азинтӥське, но вот та ужрадэз пыртэмлэсь азьло трос малпаськыны кулэ, малы ке шуоно, асьмелэн вань-а сертификационный центрмы, кин зэмзэ но эскерысал, макем ӟеч тодэ соиз яке таиз госслужащий удмурт кылэз. Малы ке шуоно, бумага сётыны асьмеос быгатӥськомы пӧртэм интыосын, пӧртэм тодон-валанэз пӧртэм сямен дунъяны, но басьтоно ке мукет ёрос, мукет улосвылъёсысь опытэз, шуом, кунгож сьӧрысь опытэз, нырысь ик луыны кулэ центр сертификации, кудӥз зэмзэ но эскерысал рос-прос, пыр-поч со тодон-валанъёсты, кудъёсыз кулэ госслужащийёслы. Малы ке шуоно, зэмзэ вераса, котькудӥз адями быгатэ вераськыны удмурт кылын, но ваньмыз-а быгато политической терминъёсты уже кутыса вераськыны? Вераськомы ке асьмеос нимысьтыз юристъёс, эмчиос сярысь. Эмчиос сярысь, зэмзэ но, соос асьсэсь кылынызы верасько. Соин ик та ласянь огъя кат кутэмлэсь азьло нырысь рос-прос малпано, но адӟоно, со огъя системаын кыӵе инты басьтэ огъя удмурт кылэз азинтон стратегиын. Но тани система шуиськом, система, система, система. Удмурт Кенешлэн со съездаз дышетонъя но тодосъя министр вераз: вот проблема, ужпум со бордын, анай кылэз дышетон ужын лёгетъёс ӧвӧл, система ӧвӧл. И со сое сыӵе вераз, сыӵе открытие, усьтон кадь. Но мон тодӥсько, тӥ туж ӧжытсэ витё аръёс пала со сярысь вераськоды ни. Зэм. Нылпи садъёсын нимысьтыз специалистъёсты асьмеос ум дасяське ӧвӧл, Удмурт кун университетын но дошкольное образование. Мынам тодэмея, Глазов пединститутын но солы нимысьтыз саклык уг висъяло. Озьы бере, асьмелэн туннэ нуналлы дипломированной специалистъёсты нылпи садъёс понна поттӥсь учреждениосмы ӧвӧл. Со туж бадӟым проблема. Кыкетӥез, асьмелэн кема аръёс ӵоже Можга педучилище, Ижкарысь педучилище дася вал начальной школаын ужасьёсты, кудъёсыз зэмзэ но удмурт кылэз рос-прос тодо но удмурт кылэз чебер, вольыт вераськыны пиналъёсты дышето. Туннэ нуналэ асьмелэн сыӵе вылӥ учреждение, кудӥз дася нимысьтыз начальной школалы дышетӥсьёсты, со озьы ик ӧвӧл. Но басьтомы ке 2017-тӥ, 2018-тӥ аръёсы потӥсь профессиональной стандартъёсты, асьмеос туж бадӟым шуг-секытэн пумиськомы, малы ке шуоно, отын верамын: котькудӥз нылпи садын ужась, котькудӥз начальной школаын ужась одно ик басьтэмын луыны кулэ профильное образование, то есть со воспитатель но начальной школаын ужась. Асьмеос та ласянь малы ке но туннэ нуналозь ум вераськиське. Мынӥськомы ке азьлань, шоръёзо школаез, зэмзэ но, туннэ нунал понна та удысын ужрадъёс пӧртэм сямен но мыно, шуом, асьмеос специалистъёсты дасяськомы Удмурт кун университетын но, Глазов пединститутын но. Соослэн лыдзы огъя тырмымон туннэ нунал понна, но азинтӥськон, удмурт кылэз азинтон сярысь вераськиськомы ке огъя, со контрольный цифраос, конечно, туж ичи, малы ке шуоно, асьмеос национальной образование бере, асьмеос культуралы но удмурт сям-йылолъёсты тодӥсь специалистъёсты сётыны кулэ, средства массовой информацилы та ужпумез азинтон понна нимысьтыз дасяны кулэ специалистъёсты, ӧнерчиосты. Туж потэ вылэм пӧртэм госслужбаосын секретарьёс мед тодозы удмурт кылэз. То есть огъя басьтомы ке быдэс улос вылэз, со цифраос туж ӧжытэсь. Басьтоно ке нимысьтыз дышетон удысэз гинэ, огъя заявкаосъя школаосысь кудъёсыз вуо, соос тырмыт. Туннэ нуналлы, мон шуысал, асьмелэн зэмзэ но ӧвӧл сыӵе координирующий центрмы, кудӥз котьку но син шораз возьысал национальной образованилэсь азинскемзэ. Шуом, асьмеос быгатӥськомы зэм но шуыны, милям школамы дышетэ удмурт кылэз, поттыны кыӵе ке мероприятиын пиналъёсты удмурт кырӟан кырӟатыны, кылбур вератыны, но со удмурт кылын вераськись ӧвӧл, со быгатэ огъя фонэз тодэ, со тодэ огъя культураез, но удмурт кылэз со азинтыны азьланяз рос-прос уз быгаты, если асьмеос солы тодон-валанъёс анай кыл чотын кадь ӧм сётэ. И соин ик вот нимысьтыз вазиськем потэ, может, даже дышетӥсьёслы но. Али тросэз ёросъёсын дышетӥсьёс шуо: милям пиналъёсмы ӟучесь, соин ик ми программамес воштом. И та луэ одӥгез эшшо туж бадӟым ужпум, кудӥз туннэ нуналлы удмурт кыллэсь качествозэ ыштыны луонлык сётэ. Одӥгез сыӵе миф, шуом, кудӥз кема аръёс ӵоже удмурт кыллэсь статуссэ кулэстӥз ни, со ЕГЭ-ез пыртон. Асьмеос тодӥськомы, туж тросэз дышетӥсьёс но анай-атайёс шуо: ми дасяны кулэ ӟуч кылъя специалистъёсты, малы ке шуоно ӟуч кылъя ЕГЭ со лыдэ уг басьты, кыӵе кылын, анай кылын вераське пинал: удмурт-а, бигер-а, ӟуч-а. Соин ик ваньмызлы ӟуч кылэз рос-прос тодыны кулэ. Одӥг кылэз тодэм, мукет кылэз тодонлы со нокызьы уг люкеты, соослэн огъя категориоссы, огъя понятиоссы. И мон шуысал, удмурт кылэз тодэм со пайда гинэ сётэ ЕГЭ-ез ӟуч кылъя умойгес сётыны. Ну, татын эшшо ватсано кулэ, дыр, туж огшоры пример, шуом, удмурт пинал ноку но корова уз гожты, со гожтоз корова. Зэм. Малы ке шуоно, асьмеос озьы вераськиськом. Зэм, вот, ӟуч пинал со гожтоз, гожтыны быгатоз озьы. А нош вот удмурт пинал уз. И туж трос вот примеръёс вал, куке 80-тӥ, 90-тӥ аръёсы школаосыз йылпумъязы медален именно удмурт пиналъёс, малы ке шуоно, ӟуч пиналъёслы шуггес гожъяськыны вал ӟуч кылын, соку гожъяло вал сочинениос на. Нош удмурт пиналъёс гожъяло вал янгыштэк, и зарни азвесь медальёсын туж тросэз удмурт классъёсысь выпускникъёс быгатӥзы басьтылыны медальёс. И вот малы ке но асьмеос, ну, шуом, кышкаськомы та амалэз басьтыны, хотя со амал уже Европаын 80-тӥ аръёсысен туж зол азинтӥське, и асьмеос паймыны гинэ быгатӥськом, малы пинал тодэ вить, куать, сизьым кылэз, но со асьмелэн но сыӵе ик луонлыкмы вань сое озьы будэтыны. Ну, вот тани, выльысь берытсконо ке система шоры, системае, шуом, тани, ну, со легетъёс. Нырысь ик удмурт анай кылын дышетыны, кылыны пинал кулэ семьяын, нылпи садын сое дышетыны кулэ, покчи классъёсын, уже вылӥгес, вылӥ школаын, шуом, соку солэн луонлыкез луоз аслаз пиналъёсызлы но пыӵатыны и вераськыны пӧртэм интыосын но. Тӥни таӵе тани, та легетъёс кыӵе ке финн-угор улосъёсын, Россия финн-угор улосъёсын соос кылемын-а, со система кылемын-а, яке асьме дорын, отын кытын ке но вань, асьме дорын гинэ ӧвӧл-а со, яке со огъя проблема? Но жаляса верано, со зэмзэ но огъя проблема, малы ке шуоно, куке огъя Россиысь тодосъёсъя но наукая министерствоын лэсьтылыны кутскизы стандартъёсты, со стандартын ӧвӧл азьвыл сямен национально-региональный компонентэз нимысьтыз. Азьвыл солы огъя базовый планын сётӥське вал нимысьтыз графа. Туннэ нуналэ со котькудӥз дэмламын малпаськыны аслыз кивалтӥсьлы, школалэн кивалтӥсезлы, шуом, улосвыллэн кивалтӥсезлы. Соин ик асьмелэн луонлыкмы вань удмурт кылэз но, литератураез но дышетыны. Но котькудӥз кивалтӥсь малпаськыны кулэ, кызьы со пыриське огъя вот та дышетон удысэ. Малы ке шуоно, одӥг ласянь со туж капчи палэнтӥськыны удмурт кылъя предметлэсь, соку асьмелы кулэ ӧвӧл удмурт кылъя но литературая дышетӥсьёс, ӧвӧл кулэ асьмелы удмурт кылъя но литературая книгаос, ӧвӧл кулэ нимысьтыз классъёсты группаослы люкылыны. Зэмзэ вераса, со туж капчи сюрес, и мон шуысал, туж ик профессиональной луисьтэм кивалтӥсьёслы со туж капчи мыныны луонлык. Но зэмзэ но татын туж капчи, татын туж бадӟым юрттэт сётысал, шуом, школаез-а, яке директорлэсь ужзэ, ёрослэсь ужзэ эскерыку, нимысьтыз кыӵе ке но баллъёс та школалэсь эффективностьсэ эскерон понна сётӥськысалзы ке, со озьы ик кыӵе ке но решение луысал, малы ке шуоно, соку котькудӥз дышетӥсь но котькудӥз директор малпасал: такс, мынам ведь удмурт кылэз уг дышето, та ласянь маке но малпано. Мынам ведь удмурт кылъя учебникъёсы басьтэмын ӧвӧл, со сярысь малпаськоно. То есть вот если сыӵе эффективной рычаг луысалыз ке, сое лэсьтон понна, ну, мынам малпамея, туж ик бадӟым шуг-секытъёс кылдыны кулэ ӧвӧл. И эшшо одӥгез, мон понна шугъяськытӥсь юан, со выль кылъёсты анай кыламы кутон. Мыным потэ, вот удмурт кылмы чапак татын туж беромыса кыле. Татын ик вераны кулэ вот со экономика и юридик удыс, эм удыс, малы ке шуоно, вот тани улон азинске, а кылмы то бер кыле. Малы ке шуоно, со выль кылъёс улонамы туж шуген пыӵало, яке воксё но уг кылдо. Вот тӥни та пумысен мыным потэ, татын уже юан тодосчилы кадь тӥледлы. Ну, та ласянь туж трос вераськыны луоз, малы ке шуоно, зэмзэ но со кыл азинтӥське адями сямен ик. Асьмелэн обществомы азинтӥське, озьыен кыл но азинтӥськыны кулэ. И котькудаз калыклэн вал сыӵе этапез, котькудӥз кыллэн, куке, шуом, финнъёс 19-тӥ дауре берыктыны кутскизы туж трос общественной явлениен герӟаськем кылъёсты. Асьмеос со борды басьтӥськимы 90-тӥ аръёсы гинэ, но мон шуысал, та ужпумен вырыны кулэ туж регулярно, и нош ик татын со нимысьтыз индустрия. Малы ке шуоно, вот асьмеос кыӵе ке товар лэсьтӥськомы ке, сое вӧлмытыны кулэ калык пӧлы. Зэмзэ вераса, асьмеос кылэз азинтонъя туннэ нуналэ туж беромиськом. Соин ик туж, со сяна вераны кулэ на, туннэ нуналэ асьмелэн удмурт кылмы но туж зол воштӥське. Асьмелэн гожъяськисьёсмы ӧвӧл ни, кудъёсыз чылкыт удмурт кылын гожъяськысалзы, малы ке шуоно, туннэ ӟуч кыллэн влияниез, интерференция со шуиське, туж шӧдӥське. Солэн умой палыз вань но, солэн урод палыз но вань, но со мынэ. Со сяна эшшо одӥг туж бадӟым проблема — со переводчикъёс. Туннэ асьмелэн туж тунсыко авторъёсмы вань, но соосты ӟуч кылэ асьмеос ум берыктӥське. Та бордын туж зол ужало Кавказысь калыкъёс, та бордын туж зол ужа тюрк выжы калыкъёс. И нимысьтыз вот Филатовлэн фондэз вань, кытын нимысьтыз семинаръёс та ужпумъя ортчытӥсько. Жаляса верано, огъя финн-угор калыкъёсты басьтоно ке, со системаын асьмеос нош ик асьмемыз ум возьматӥське. Озьы ик, шуом, ӟуч литератураез удмурт кылэ берыктысалмы ке, тоже кызьы ке но асьмелэн кылмы азинтӥськысал. То есть вот перевод ласянь проблемаез со тоже сэрттыны-пертчыны кулэ. Малы ке шуоно, асьмелэн потэ ке возьматэммы удмурт литературамес мировой пространствоын, асьмеос сое берыктыны кулэ со кылэ, кудӥз тодмо быдэс Россиысь калыкъёслы. Программа ӵоже сомында, тӥни та 13 минут ӵоже сомында юанъёс, сомында ӵектонъёс, сомында шуг-секытъёс шараяськизы, и со быдӟа уж лэсьтоно на азьпалан. Прям. Зэмзэ вераса, со озьы, но татын тунсыко соиз, ваньмыз со герӟаськемын дышетон удысын. Асьмеос дышетӥмы ке пиналъёсмес чылкыт удмурт кылын вераськыны, асьмелэн луозы зэмос профессионалъёс. Асьмеос ваньмы потӥмы ке мукет программаосы но удмурт кыллы кыкетӥ инты сётӥмы ке, соку одӥгез но та ужпум азинтӥськыны уз быгаты. Соин ик ваньмылы асьмелы луоно профессионалъёс. Удмурт кылъя азинтоны на, удмурт кылын вераськоны на, яке мукет удысэ ужаны пырыса но удмурт кылмес ӧм ке вунэтэ, со луонлык сётоз та ужпумъёсты эскерыны. Ну, туж оском, ваньмыз со озьы ик луоз, кызьы тӥ верады. Вот, таин йылпумъялом. Туннэ студиын вал Наталья Кондратьева, УдГУысь кылосбуръя, финно-угроведение но журналистика институтын кивалтӥсез. Ӟеч луэ.